amasiko nezithethe. Xa ucinga umuntu kufuneka aye ephethe ibhotile ezingaphi? Ndibuye emzini kodivosiwe senza ngohlobo kwenziwa ngalo ngoku. Sayosayina i-divorce papers. Asaya siyochaza uba ndandikhe ndava uba kufuneka uhambiwe kuyochazwa ebuhlanti uba ibuyile intombi. Umfana ahambe ayochaza ukuba wohlukene kuqala kudityane ngokunozakuzako kuchazwe into yoba bayohlukana sizamile ngandlela zonke siyohlukana. Khathi yenze loo nto leyo khange yazi sinyanyaza abantini kuhlukene nalo umyeni wam ndiyotshata omnye. Ndikhe ndive ke ngokuthiwa uyohlwaywa yiloo nto izinto zakhe zingahambi kahle uyohlwaywa kuba kaloku izinyanya zakhe azimazi iglams zimazi ephaa kulowa umzi. Zinto okuzive ezo. Enyanisweni iba njalo loo nto ngoba umuntu xa yenzekile uba esetshata yakhumbula uba sinezaa nkomo sizibiza ngoba ziinkomo zomphothulu. Ezaa nkomo ziinkomo ezidibanisa la makhaya amabini. So emveni kwezaa nkomo zomphothulu zidityaniswe phaa asinayo enye indlela esingaphinde senze ngayo into yobana siyayikhulula le nto. Siyidibanisile ngoku ngaphandle kobana kube kanti ke ngoku iyathethwa icebo ngoba bani ngayibeka icace ukuba abantu abalwela utsiki bathi utsikile isiko. Kodwa xa ulanda imvelaphi katsiki yabona utsika akananto ukwenza nesiko. Le ndoda ayitshatanga. Yabo? Yafunwa ngunkosikazi bomnye umntu. Ingatshatanga njalo. Yoyika ke yona ebesithi ukhona omnye umfana owayenze into enje. Wahlwaywa ilobola le ibhatelwe ngilapho. So yinto eyenzekayo nyanyana okanye into ukwenza uziphatha ngendlela intombi ezokwenza ehlala ngakhona. Ngoba izinto ubomi baye kwayena lo endlela aziphatha ngayo nje ayixeli uba usayemendweni. Wonke umuntu nomfane kusengqondweni kakhulukazi ixesha esiphila kulo ubomi baye umuntu uzihambela ngazo kwi-social media ngexesha. Uqonda kusezoba umuntu ozophinda ulobola phaa. Gqityiwe amalungiselelo kugqityiwe ulotyolwa kwavunyelwana yahanjiswa intombi uba ingatshata ngokwakhululwa. Kwenziwa ntoni amalungiselelo mani ke ngoku xa sokuphunyiwe apho kuthiwa sinivumele ke ngoku ke ningatshata ningayithatha intombi? Apho ke abasekhaya kuqala ibe evama ukwenzeka into yokubana kokuqala ndithi ngexesha sihlelele ezingxoxolo zakuza kube lapha yonke laa nto umyeni lo womntana akekho yena. So into eyenzekayo ngoku abantu bethu bakuloo ntombi ngoba ke neento zelobola esezikhutshe zihambe kakuhle mhlawumbi yonke laa nto baye ngoku babe nesicelo sokubona umfana. Ke apha kwembesi singamaXhosa asimembesi thina umntu oswelekileyo. Thina singamaXhosa simembesi oswelekileyo. So ndizama ukuthi uba njengoba besihlambe siyabe sibadala Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina mzontsonto. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu betshikelela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko mzikaPhandla? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyelanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele nantso intombi emnyama iziqhayisa. Ngoku omnye mhlawumbi akasekho omnye apha emhlabeni. Loo nto ithi into yokubana aba bathathu bazobasembeswa nabo kodwa bangenzekile babanenceba bayembeswe. Kodwa ngokuphuka kwe-1 abembeswe nangona ke phofu unozakuza replacewa ngomnye umntu ophilayo kukucelela uba endaweni kabani ngosizofaka umntu othile ngonxaba omnye ngasekho okanye mhlawumbi bethe impilo but umntu ongekhoyo naye akembeswe. Loo nto ingenza uba nabo abaphilayo bangawufumani bangathengelwa nto kugqibele ngokuthengelwa abanye abo. Ukuthengelwa abanye abo kanti kakhulu nalaa membezo futhi yinto engathi kukwengezwa kwezi zinto bebekulungiselela zona zoba iyoqala umzi ngoba nawe unabala nani phaa yonke laa nto leyo izinto ezenza uba uzazidinga. Ngokwixesha langoku loo nto ufumaniseka uba xa kuthiwa kukho umembesi umntu unecinga yokuqala iketini
yabo nengubo indaba zaziba nokazifundisa isize nengubo zibe ninzi ba zehlule sisilapha ayibeki abantu kube lula ngolo hlobo kulula ngolo hlobo. So apho ke ngoku emveni koko kanye abanye bivame into yobana bathathe ilanto zinyanga nokwezithanda ukuba iyavulela ithuba layo ayifani uba kuthi emveni bagqiba bangumtshato apha ekhaya kwenziwe zonke ezi zinto kube simo sekuthiwa zilutyiswa amasi ngoba ukufika kwentombi ayona nto baxa basingxamile ukubana hayi ikhulelisa ngokube nabantwana noko iba into le ibathatha nomhlawumbi ithuba elithile kodwa ke emveni koko intombi ibuye ke iyenzelwe isiko lokutyiswa amasi. Abanye ke bayakwazi intombazana ityisa amasi kokwayo kuloo ntombi, abanye ke bakhe bakwazi ulenzela apha ngenxa yento yokubana kakade libe besengongowalapha ngoku balenze apha kodwa balenze egameni lokubana lenze egameni lentombazana isiduko sentombazana ngoba ulapha ngoku. Abanye bayakwazi umkhululam ke kuba yakhumbula uba kukho inkolelo yokubana umntana wokuqala funeka azalelwe kuloo ntombi singamaXhosa baninzi uba ngoku mhlawumbi setshatile akwazi ukuhamba aye kokwabo eyobelekela khona umntana yonke laa nto. So ngoxa ke uba mase watyele apha apha kuloo mzi akafani ke mhlawumbi akhulule uba makamke kodwa uba mase watyele kokwabo nomntana oqala kuye kunyanzeleke ngokuphelele uba makamke naye ayotshona phaa. Nalapho ke phofu zezinye izinto ngoba emveni koba ke ngoku intombi lena iyenzelwe elaa siko ngokuba ibe kanti iyafika apha ekhayeni ke ngoku izintsukwana nje ezithile ngenye ixesha ke abantu kuvamile uba ibe zinyanga zibe yi-6 kwabanye bayakwazi uyenza phambi koko apho ke izawuthi yenzelwe isiko esilibiza ngobana kutyiswa amasi. So eli siko lokutyiswa amasi ke ngoku kukucelelwa kwentombi kahle kahle into yokubana isikwazi uba nesizalo esihle zonke zabantwana balunge zonke izinto ezingaba yingxaki apha endleleni yakho. Phinde ke futhi ukhumbule uba eli siko lingqamene nelaa siko lentonjana belikhe lenziwa nabana lentonjana loo nto le izinto ezichatshazelwayo ezo kakhulu zokuba lo mntana lona isibeleko sakhe siyacela uba kanti sichume zonke ezo zinto ezinezo. So yenye ke ngoku izinto lisiko elibalulekileyo ke elo nangona ke abantu abaninzi bethanda ukuliphazamisa kakhulu nesiko elingutsiki elo. Phofu utsiko ngelo siko ke ndibeka kakuhle ngoba utsiki lona yena akalilonga isiko kodwa ixesha siphila kulo ngoku kuthathwa le ibizwa ngegama lale. Utyiswa kwamasuku ke ngoku intombi lena iyakwazi elisuku lenzelwa kokwayo kodwa ke ngenxa yokubana inkomo lena yophothula imenziwa ngowelikhaya nenkomo futhi esibiza ngento yokubana inkomo yokulunga kwalapha. So uyakwazi ngento yokubana enzelwe kwalapha kwelikhaya elisiko into ethi ukubana ke xa yenzelwe kuloko kwabo intombi inkomo le intombi unyana lo yanyanzeleka ukuba lo mntana uzowuqala ngobeleko uzobelekelwa kokwabo lo lo mama wakhe. Apho ke phinde futhi yengezeleka into zale midlalo ngoba ilobola igqitha. So nalapho uzofika apho uyakwazi uphinde mhlawumbi ube nento ofuneka uzomlanda ngayo umntana ezaa ntsuku umntana ebephaa mhlawumbi encinca nje ibele kuphela sithi sicela inkomo yesondlo. Zizinto ezenzekayo kodwa ayizo zinto inyanzeliswayo ezobe kanti zinto kodwa zinto ezenzeka ngenxa yokuba la makhaya avana njani naxa kwenzekile ke mhlawumbi apha kwikhazi ubungagqibanga ibiphinde ibe lithuba lakho ngomzekelo ukuba hayi ungaphinde mhlawumbi uyikhuphe enye into oyikhupha ngenjongo yokubana uzama ukwakha ubuhlobo ngoba le nto ilobola kakhulu njengoba sithi kwakhiwa abahlobo nje xa ujona lona embethe kakhulu ngawe loo nto ingenza into yokubana nam ndingavi kamnandi ujona xa edinga nto ngoba ngomso umzekelo uzawuba sengxakini efuna isiba mhlawumbi usibara angakwazi ukunceda ngoku ubuhlobo phakathi kwam naye buzobakho njani ke ngoku xa ndiqhawulwe intloko kwapho. So zezinye zezinto ezibamba apho kwakhona ngobuhlobo izinto ezinyanzelekileyo ziba into ezincinci phaa naphaa siyabonisa uba siyakwazi ukuthethana siyakwazi ukuthini kulapho kuphuma ke igama losibara ngendlela yokubizana kube mnandi abakhozi zonke izinto ziphuma ngolo hlobo. Ndiyakuva ke ndifuna nje kule nto uba umakoti ukhe uyasiwe ebuhlanti aye ebuhlanti kusube kutheni kuba ndiyile ebuhlanti ngoku ndiyatshata ndanyatheliswa ebuhlanti andaphinda ndayo bendisayiselwa ntoni ebuhlanti xa kuzothiwa ungaphinde udlule phaa awufuni nodlula ngasebuhlanti awuphinde ungene ebuhlanti bendisayonyatheliswa ntwenzayo. Apho into endayiphawula ebalulekileyo ngoba njengoba unyatheliswa okokuqala kukuvuma umendo njengobana ke ngoku uzobe uhotile awukwazi uba uyonyathela kodwa ke ngwenenzekayo njengoba wenzelwe isiko ngokuthiwa kukutyiswa amasi xa ubuya noko eminye imithetho lena ibhekelisiwe. Umzekelo indlela yakho ukuhamba xa ungumtshakazi funeka ugongxe iketshemiya ujonge phantsi zonke laa nto ubuyalelwe zona. Ezinye zezaa zinto ziyarhoxa ngoku noko ngoku xa sowutyiswe amasi
ungakwazi ukubana mhlawumbe inkomo zivalelekile ebuhlanu ungakwazi ukuba uhambe uyozivulela ngoba ngokubona uba namanye amalungelo anye ezinye izinto okhululelwa kuzo ngenxa yokuba ngoku sesikuthanda ngoba ungowelikhaya ngokupheleleyo kodwa nangona ungazukwazi uba ube kanti mhlawumbe uyadelela uzawuhamba ngentloko elikhaya yonke ezaa nto eziyana kodwa ezinye izinto uyakwazi uba mhlawumbe inkomo kusemini akho umntu ozivulela ungakwazi ubaleko nje uvula isango eliyana xa funeka uziyeshilele mhlawumbe ezinye uziyeshe nje uba maziphume uvule negate ayonto noko iba yingxaki leyo so ndizama ukuthi ke ngoku njengokunyathela kwakho kokuqala ayikho loo nto lesowazi uphinda unyathele uzawuphinda unyathele kodwa emveni uba wenzelwe isiko libiza kwakutyiwa amasi ngokuba phinde bakuvumele uba ya uyakhululelwa ke ngokwapho isilabukhulelwa khona uba hayi ngoku ungakwazi uba uthi imizekelo njengantoni endiyiphathayo ubana uhamba ugobile uboma kunyanzelekile awuthethi notatazala yonke laa nto leyana ubuxelelwe zona ngoku emveni uba utyiswa amazindo noko ungakwazi uba mhlawumbi ubuze loo nto ufuna uyibuza nangona ke ningengobahlobo nihleli nganancoko izandidibanisa ngaloo ndlela but ngoku uyakwazi nokuba nelizwi mhlawumbi uthethe nje into ezithile ngoba ngoku ngumntana welikhaya ngokupheleleyo asinanto singathi ngoku hayi uze ya ngohlobo ethile ngoba umendulo kahle hlube siyakhumbula umntu umtshakazi ngolo khaya ngaphezu kokubana ingomyeni so zezinye zezinto uzifumana apho ngolo nto hayi ukhululelwe kweentweni ezininzi kodwa ke intlonipho isaphala phambili into ongasezuyekise wona ke ukuhlonipha ecala lokuthetha amagama athile hayi wona ke hayi awusozifani uhlonipha oko ke wona ndiyabonga endiyithandayo le uthi ungumntana welakhaya kuba abanye abantu abatshatileyo baye bazibone ngathi nditshatiwe ndaziswa apha kwathiwa ndingowalapha kodwa ndiphathwa ngathi ndingowalapha. Masize ke kule ewe ke ile nto sihlala ezilokishini ngoku asihlali zilalini singabayo ngoku wenza njani ke ngoku ke anti sithetha ngenkomo khutshwa inkomo zithile ngoku kukhutshwa imali ewe xa kuye kuxhelwe ke ngoku kwa laa nto bakuxhoma umyeni esiyaphayana ke ngoku eyolala phaya kulo nkosikazi akatshati kulowo opho unikeziwe kulo nkosikazi lungiselela ababukeli ababukeleyo mantombi ma-girls ngoku ke kwenziwa njani anti kubuye kuphinde kuxhelwe kulo ntombi enyanisweni yenye yezinto leyo ebangela uba kube khona impixano ngoba impixano ininzi malunga nale ndiyiphatha ngoba kukho abantu abakholwa into yokubana umntu ungumthonyane ehamba ndithi ukubana xa uhamba nabantu bakowenu bebonke bephelele so apho ukhoyo loo ithetha uba nabo bakhona kube kukho abantu abakholwa into yokubana ixhanti eli namathambo zonke ezo zinto eziyana amathambo lelukuthula zinto enyanzeleka zibe khona xa uzawuphatha umsebenzi onjengesiko so ezo zinto ezo le nto ithetha yona yinto eyenzeka xesha esiphila kulo kodwa kwicala lokuxhelwa andiyiboni into yokubana ungakwazi ufike uzoxhela emsebenzini ngowakho uthi mhlawumbi uqashe iflethi kuloo mzi uba ayisawuxhelela apha kuloo lantuza leyo so noko loo nto lena into yokwenza nokubana amathile uyawahlonipha ngeyiphi na indlela so ndicingela uba fama xa umntu mhlawumbi eseflethini endoda enenkomo mhlawumbi angasabuyela ekhaya ukwenza nje loo nto afuna ukuyenza ube kanti uyabuya imali ke yona ngenoko ingena ebhankini kwaye futhi ayo yakho so kutata akho uzawubona uba uyenza njani so noki bese kukhutshwa ifoni nithe imalini okay nice transfer ubona ngoku endenye izinto leyo nayo endingatsho uba zizinto zibuburongo andithi kurongo ukulobola ngemali kodwa uba uyakhumbula phaa kulo nyana into besike sayiphatha ukubana umfazi lo uyacela xa ugqibe ecela umfazi ezinto kuzawuhanjwa nazo into efuneka sizibekapho so babe linothi mhlawumbi mna ihlobo lokwenzela ilula umntu ngcono ayikhuphela mali yasasithonga sonke kaxelelwa mntu ke bhetele kodwa sibekwe naso phaya emthonyameni uba sibonise into yokubana silapha lo mntu siyomcela ngemali ngoba yonke into xa sithetha umzekelo ngezinyanya especially umntu izinyanya zakhe iyakwazi uba ithetheleleke into mhlawumbi ethile iyakwazi noba mhlawumbi abantu angayikhupha yonke ikhuphe mhlawumbi imali engalinganisa inkomo enye ke mhlawumbi utsho uba enye le isebhankini ngoba kuyenzeka mhlawumbi bakhozi sebephaa baxakane nento ndicinga uba uJola engumhlobo wam uJola angandinceda nge-100,000 enqamileyo ndikhawuleze ndifowunele uJola ayithumele zizinto ezibonisayo uba ngelinye ixesha inayo into yokubana ingabi namgaqo wayo indlela erayithi yokwenza kodwa into ebhetele uba ingasibe lapha yonke ke mhlawumbi niyithethele lapha noba ke mhlawumbi ubeka ikhadi ininzi kakhulu ubeke noba likhadi phaa elaluzini
yabo. And ke enye into futhi izipho futhi labalulekileyo uba azabantu bakokweni xa uthetha nabantu bakokweni zezinye izinto endicinga uba ziyabasondeza. Yabo, and nezo zipho ubuyazijonga uyafumaniseka into yokubana azinanto yokwenza kakhulu nokubana izinyanya ezi zethu zithini. Zinento yokwenza kakhulu nokubana ubani ngelaa xesha ebephila ebethanda ntoni. So loo nto umntu ebeyithanda ungayibeka loo nto leyo uba hayi noko ebethanda into ethile uyibeke, mhlawumbi uba ziilekese uzibeke, sniff uba khona ebesebenzisa uzibeke. Zezinto zenza into yokubana ke ngoku ezi umthonyama ibe ngathi ngoku ekugqibeleni kunyanzelekile into yokubana xa uye emthonyameni ube nento ethile into ethile. Kanti akunyanzelekanga ngaphandle kokubana lam ngexesha ebephila yena ebethanda ntoni. Yabo, wenze loo nto ngoba hayi utata bendimazi uba utata benento ethile yakhe ayithandayo ukuyenza, wenze loo nto ngokubana mhlawumbi ufuna ukubana utata uthi xa uthetha naye akuve. So sisipho ngeso senza phaya ngaxeshanye ube ucela ukubana hayi ndicela nibe nam kule ndlela ndizayihamba ukuya emathileni ukuyocela lo nkosikazi lo umfunayo. Okay, kubekho laa nto khoyo uba ilobola igqitywa. Xana ndizawuthi ngoku ndibethiwe kuba siyazi uba kwakwenzeka ntoni ekudala, zazihamba njani. Umntu xa ebethiwe ngumyeni wakho ubalekela ndankena kuba le nto ilobola ingagqitywa kwenzela uba xa ubethiwe ngumyeni wakho ukwazi ubalekela kokwenu uchaze ubani umbethile. Xa siza ke ngoku nono zakho zakubani uzoxela uba umoshile kaloku umntanethu umbeke isandla, ngoku funeka ubhatele ukhuphe ezaa nkomo ungakhange uzigqibe. Yinyani loo nto leyo? Andinatsho uba inento yokwenza nezaa nkomo, kodwa inayo into yokwenza nenkomo yoba ngoku umoshile funeka uhlawulile. Ngoba injongo yobana unikezwe unkosikazi sinethemba lokubana uzoba ngowokuqala umkhusela. So ngoku wena xa usukujike nobe ngowena mntu ubeka isandla kuye, loo nto ibonisa into yokubana ngelinye ixesha nayo into senza uba singafuni ukukuthemba ngomntana wethu. So xa sike mhlawumbi sizawufuna ezaa nkomo uzishiyile, loo nto ibonisa into yokubana ngoba sikhuphe ezi nkomo unalungelo loba mngombe ngoku. Yabo, so enye into yoba oonozakuza kwabo bayakhumbula bayinto yonke njengoba usitsho nabo. Xa uqala umntu ubalekela koonozakuza uba hayi ke ngoku utata kabani umbethile okanye utata kabani akalalanga apha ekhaya for iintsuku ezine, ndiyavuka kuthiwa ukhonjwa kwizini ethile. Yabo, kubuhlungu ke ngokuba loo ngxaki leyo ibangelwa yintoni. Yabo, so le nto ke yenza into yokubana ngoku wena mntu ubethile ibe lityala elinye elisayo silithetha ngento yokubana ke ngoku yintoni ebangela uba umbeke isandla. Yabo, zezinye zezinto ezikhokhela into yokubana ngoku apho mhlawumbi ngenye ixesha xa uphinde wayenza kube kanti mhlawumbi oonozakuza kubana bayakwazi ufikela esigqibeni sokubana hayi ngcono abhetele angahlali naye. Yabo, okanye mhlawumbi kohlula izindlu okanye amke umntu osebenza endaweni ethile ukwenziwe into ezoba ungahlalelani naye egqini, ngoba kuyabonakala into yokubana ikhona le nto ihamba enganivanisi. Njengoba uthetha ngonozakuza ke ngoku nanku umfana akanabazali, akho malume, masithi basweleke semncinci bonke abantu, akho mntu ukhoyo ndizayibeka njani, nezizalwane zakhe akazazi. Uyakwazi uyokhangela ndithi uqonde mandikhangele umntu ongujolo ohlala apha elalini, ndikhangele umntu ongujolo ozohamba yondicelela. Okanye wena uyintombi uqonda uyakwazi nawe uyokhangela, masithi nawe awunamntu, uyakwazi uyokhangela umntu ongirhadebe ongirhoyisa apha elalini. Xa ikhutshiwe laa mali kweli cala lentombi xa ikhutshiwe le mali yelobola awunamntu wena uzoyamkela le mali, ngaba bazokuthethela ngayo nje bakulotyolo. Iphela isithini loo nto leyo? Izohlala kuwe ke yonke imali ntombi, kuwe nomyeni wakho. Ngoba ke enyanisweni le nto isithi ngumzekelo ngumntu, ndithi umntu ungumthonyama ohambayo. So okokuqala ilungelo unalo lokubana uthi xa ungujola uhambe uye kwabanye oojola, ngobana ungumthonyama ohambayo, izimvo sazilingani. So kodwa le ngxaki ke ngona lapho kungase kube kanti uyayazi into yokubana amasiko kulaa mzi mhlawumbi bawenza wonke na ukuvulwa komzi neento ezithile. So kuba bhetele xa kunjalo. So lena ngoyemali kwelo xesha njengoba senditshilo nto ilobola le kukubulelwa kwabazali. Xa wena bakho abazali bengasekho kwaye nawe ungaziboni unomntu onombulela, kulapho ngoku umntu avela bomba ibhetele uba mayihlale kalapha kum, kodwa akakwazi ukuyamkela ngokwakhe. So into yokuba kwaba bantu umzali besisiduko mhlawumbi uze kuso bayakwazi ukuchophela umsitho yonke laa nto lena. Nabo ndicinga abafama bangabe banoburhalarhume xa benophinde bafune ukuthatha kwalapha kwempokothelo, ngoba bayazazi nokuba nawe wena into eyenzileyo ucele nje inkundla.
yobana inkundla le yasemathileni, so usebenza lona ukuhlawula kwakho mhlawumbe ngaba kuhlawula into zokubana inkundla lena sisebenzise apha yonke lana. Kuba ekugqibeleni ke nyani izinto ezenzekayo ezo, kodwa ke ivamile nangento yokubana athi umntu enxaba enengxabano wena nobhuti wakho izixelele into yokubana hayi andizombiza ubhuti, ndifuna mna uyibiza into ethile. Ngolo hlobo ke ngoku yonke phofu into enesiko inento okwenza nokuba ninenyameni nithini, uba niyavumelana ngenyama cacile uba nasethongweni kuyavunyelwana kumanyange weli khaya. So xa ningavumelani loo nto lethi uba ayinantsikelelo ke ngoku, ngoba wena ngoku uyaphuma ngalaa hlobela zezinto ezingakwenzela uba mhlawumbi indlela yakho ibe nobugingxigingxi ngoku ubungabulindelanga. Ngoku usithi ndirayithi ngaphandle kwakho ubhuti uphele ngosozibona ukubana heyi enyanisweni ndiyamdinga bona ubhuti kushiyeke kumhlawumbi ayipride imile kawuvuma uba futhi bekanti uyayihlalela. Kodwa ke izinyanya ezi zona zinento okwenza nokuba wena eziba ungumntu ophilayo njani, phinde futhi nalo mntu kube kanti mna ndivana naye okanye wegazi lam sihlelisene njani. Yabo, ngoba if uyakhumbula napha ezinkomeni inkomo ayikhali, inkomo seyizohlatywa xa mna nawe sinento sibambene ngayo ngentliziyo. Yabo, sihambe kuyobhulwa kwesiyazi kanti into ebifuneka into yokubana ndikhwece ndithi mntasekhaya uxolo kuphela nje kulungiseka izinto. So yiloo nto ibonisa uba ke ngoku nalapha kwicala ke ngoku labantu abadala, abantu abalele ukuthi bathambelela ukuthula inayo into okwenza. So ukucela kwenkundla into ekhoyo le bahambe kujola uyokwenza umsitho wakho kojola, kodwa nakhona ube ubikiwe uba ungowena ngoyiphi indlu mhlawumbi noba unodwa ungamazi umama khona utata akho okuzalayo, noba ke ubheka phaa ungabi nalwazi liphangaleleyo, kodwa ekugqibeleni apho ukwazi ukusicakisa uphele khona. And futhi njengoba sesaphana into yoba uyakwazi ungxengxeza because uyakwazi ucela uxolo ukubana mna ndazi ndicela uba ibe nini abantu abandazisayo. Ikhona singakhange onoyithetha rhoyi singakhange siyinyathele kule mibuzo yethu. Le mibuzo ndibona ngathi siphathe yonke. Kwelami icala into mhlawumbe endingafuna ukuyibhensisa phaa kulaa mcimbi kaTsiki, ngoba abantu abaninzi bazofuna ukuyazi uba xa ndisithi mna uTsiki ayilo siko, uTsiki lona yintoni. uTsiki ibinento okwenza nento okuthwalwa kwentombi, ngumbulelo wabafana bebethwele intombi into kaTsiki. Ayinanto okwenza nokubana intombi ngoku iyonikezwa umkhono okanye mhlawumbi ityiswe ngokuyezinto bazityisa zona. Imbala onke ngehlobo benza ngalo, ngoba abantu ababenza ngokufana, abanye batyisa inani zonyama, abanye batyisa into zabo, baqhube batyisa ntoni. Kodwa uTsiki lona ufuduka ibingeyonto yokwenza oko. uTsiki ibiyinto ebisenziwa abafana xa bethwele intombi bayizisa kulo mzi, ngendlela abanye bayifika bayibeke phaa kesho bayigaxileyo babulelwe ke ngoku ngalaa gusha uba hayi nantsi igusha abafana babenenze lo msebenzi wokuthwala, siyabulela silikhaya. Ibe intombi ivalelwe phaa ecaleni uba mhlawumbi asayigadile ke babe beyigadile ngolo hlobo labo. So isukele apho ngole nto kaTsiki, and ke ngoku yiloo nto ufumaniseke uba ngentombi ke ifike emzini kuthiwa iyaqhelelwa. Yabo, ukuqhala kwentombi afike emzini ayingosiki, uTsiki akananto okwenza. Akananto okwenza. Qhubeka mhlawumbi kwelo khaya, ngoba into yokuqala yilaa nkomo ezaa nkomo zomphothula xa intombi isena ngendlela eyiyo. Emveni koko ke mhlawumbi izoba yilaa nkomo yokutyiswa kwamasi. Yabo, sitela ngomtshakazi. Ezinye ke zokuqatsha kwabana zinto zabantwana sebekhona ezo. Le nto ndizama ukuthi ngoku uTsiki lona akadibenanga angqamenanga nokungqamana nento enesiko phakathi, ngoba kwayimvelaphi yakhe ebengayafudukanga yiyo ngoloo nto. Kodwa ke phofu ke abantu mvanje into abayenzayo bathatha eli gama abalaziyo bafake le nto, ngoba uyafumaniseka mhlawumbi indlela abayenza ngayo indlela esondeleyo phaya etyiswe namasi, nangona ke mhlawumbi bangabi nabo bona amasi uba mhlawumbi ngokwe babanquze babonise ubana ke lo mntu utyiswa amasi uthini. So yinto ebunjalo ngoku uTsiki hlobo bayenza ngalo, baqhubile ubumila kunjalo, kodwa ibe ingakhange ibe nanto okwenza. Ayidibanisi izinyanya, ayithethi ukubana ngokunxaba utye uTsiki apho ezinye utshatele apha kweli khaya, hayi ziinkomo zomphothula into ezenza lo msebenzi. Yho, abatyisiweyo ngokuTsiki langakhange bakhona abanye uba umntu atyiswe uTsiki abe anxityiswe kuqala kakhe, then atyiswe uTsiki so lilonke abethe ecaleni ke ngoku babethe ecaleni. And yenye yezinto phofu le ebubungqina bubana utheni le nto abantu bemgakanga ke emzini sebefikile. Into nje ebonisayo le nto yokubana kakade uba izinto ezininzi kwesi senzo senziwa apho azenziwanga ngendlela eyiyo. Azenziwa ngendlela, khumbula uba le nto yelobola isisigqibo nesithatha nobabini nivumelane. And ezi zinto mzala ziye zikhule njengoba nasenilapha elithandweni niqhubeka nibheka phambili, sizinto ongafumaniseka ngethi xesha zizinto ezithithelelekayo.
zizinto umzekelo wena ezuba ungumama abantwana ubunokwazi ukuzilindela nibone mhlawumbe ngayo nizilungise njani. Ngoku umuntu noba kanabungqina sefuna uhamba senento emtshisa makahambe ngenxa yento yokubana ngoku kakade ekugqibeleni le nto yabo bayenzayo ibingasekelelekanga ngokwabantu ke abadala. Ngoku ke rhoyi umntu masithi ndityisa ubutsiki andiwaseliswa ngamasi. Ngoku ke nake kuyakwazi ukuthi senditshatile 10 years nditshatile nomntu wam. Kuyakwazi uba kuthiwe kuhanjwe kuyongqengqezwa ebuhlanti ebuhlantini kuba senze izinto ngendlela engalunganga. Ngoku sizomtyisa ke ngokamasi. Into eyenzekayo engayiphawula yinto yokubana umntu uthi asobona mhlawumbi ebafumana abantwana aqonda hayi ibingabalulekanga laa nto yotyiswa kwamasi. Ngoba ngoku izinyanya ezi zinayo ukwazi uba zifuna ukuqhamisa loo zifuna uyiqhamisa ngelo xesha ngoba umntana lona sisibabalo sivela kuzo. Ngoku into eyenzeka ngoku xa bebona uba bavele bakulize ngomntana baseligazi neligazi xa lidibene lalalo mntana onje uzawuphuma umntana olumila olu hlobo. So ngokwakuba umntana ezelwe izinyanya zinenjongo zona kwasekuqaleni kodwa ke ngoku into iba yingxaki ngoku ilapho uba emveni koko nina nenze ntoni ke ngoku ngesi siphiwo nisinikiweyo. Kulapho uzofumanisa uba umntana ebunaye kodwa izinto mhlawumbi azenza umntana azikholisi wena okanye nina ningabazali azinikholisi. Ubone uba ewe indlela aze ngayo asinoyibeka tyala kodwa injongo yoba abe khona ibintle. Qha ngoku ndiyashiyeka uba nina nishiyeka nilungisa na into zokubana ezeni impazamo njengabantu abaziyo kakhulukazi into xa uyazi. Xa ungayazi ke mhlawumbi amakhaya elo khaya mhlawumbi ke liqoleleke ke mhlawumbi ngoba awazi into ke nyani ekugqibeleni yabo ngoba abanye abantu umzekelo bayazithongela if uyakhumbula. Abanye abantu umzekelo funeka bahambe baye kokhohlela isingeniso ube kanti bava izinto. Abanye abantu nje umntu vele abone ngathi ayinasidingo yonke into yonke laa nto ngendlela ehamba ngayo kodwa xa sekwenzekile ngoba sisengxakini ngokufika kokhohlela isingeniso athi umntu hayi unobangela wokuqala into yokubana lo mntana mhlawumbi wena azumtshakazi izawenzela uzangotyiswa amasi. So loo nto ivame xa ke umntu engafumani bantwana esemzini kuye kukhangelwa into zokubana ingaba yintoni isizathu esinobangela uba kube kanti akafumani bantwana. Xa kujongwa uboma zange atyiswa amasi okanye mhlawumbi watyiswa amasi qha watyiselwa apha kulo myeni kungabhetele uba mhlawumbi siyomnqenqezela mhlawumbi ayotyiselwa ke mhlawumbi kokwabo mhlawumbi ngakhona into enokwenzeka zizinto ke ezenzekayo ke ezo ngonxa yokubana ke mhlawumbi ikhaya lo libophile ngaba libophe loo nto le ngoba abantu abaninzi ngoba bakholwa ngokubona ngasemntu abene nayibonayo uzibe kanti uyakholelwa. Kanti ke ngoku le nto ilisiko uyakwazi ukuyenza ngokuyazi ungakhange ube kanti hayi ndiyiphuphile. Yabo uthi mhlawumbi ubuhlele yazi uba uthi kwenzeke le nto uyakwazi ukuyenza ungakhange ube kanti uyayithonga ngoba abantu bafuna udibe kanti umntu uyayibonisa into. Ngamanye amazwi into yoba uyakwazi uba nomntana nibe nomntana ngoku ungakhange utyiswa amasi ube nomntana ufunyanise umntana angaphili angabi right abe nesigulo esithile singakwazi ukuchazwa ngogqirha. Kufunyaniswe into baxokiwe emntwini kuthiwe hayi kaloku unkosikazi wakho zange nimtyisa amasi yiloo nto leyo uba kwenziwe kanjena umntana uzophila. Iyenzeka into enjalo. Iyenzeka loo nto yenza kakhulu loo nto leyo uba umntana afumaniseke ukuba impilo yakhe hayi ibambekile ngenxa yokubana izinto nina ningamathilane ziqhuba ngendlela ebekufanele ziqhube ngayo. Yiloo nto ufumaniseke uba ngenye ixesha le nto kuthiwa uqatywa komntana umntana ke engaqwatywanga ufumana uba le nto ungaqatywa komntana mhlawumbi iyamenza into yokubana abe nezinto ezifana ezo nto zochama okanye ufumaniseke mhlawumbi uyalibala yonke into akananto emenza uba abe afane mhlawumbi nabanye abantwana ngenxa yokuba abantu abadala abamembethileyo bafuna into yokubana kucace into yokubana kubusa abantu apha. Uthi umntu ke mhlawumbi ukwazi uchaza athi abantu abadala bakhe bayalwa abakulo mama nakulo tata balwa ngalo mntana. So yiloo nto efuneka uba ngunina umntana nimkhethele icala kuse-eli and ukhethele umntana icala kuse-eli ngendlela eyiyo uba mhlawumbi utshatile yonke laa nto mama uba akatshatanga ndifune mna umthatha nxa ndisithi hayi ndim utata apha ndikwazi ukwenza amasiko bhetele. Iyakwazi uphela seyiphuma ngenye indlela kuba ekugqibeleni izinto zoba mhlawumbi umntana entombi kwakulo nina ziye zi-aplaye nakwezo zinto ezo kuvele ke nento zoba isiduko esinamandla ngenye ixesha iba sesiphi ngoba umzekelo uba oojola mhlawumbi bayabusa oojola oorhoyi bebengabusi ngokwasenyameni kwaqala iyenzeka into yokubana ujola aphele semwini umntana wakwarhoyi ngenxa yento yokubana ngoku ubona umthetho wabo vele behleli ngabantu abebengabantu bobukhosi bebusa. So nasemoyeni iyaphinde ibe yinto ebumila bunjalo. So yiloo nto umntana labo uba ndenzelwe isiko kulo tata nokuba umama notata bengatshatanga lasebenza okanye lapasa natsho laphila yonke laa nto. Omnye ayekwenzela nje same thing ingenzeki kuye ngenxa yento yokubana inento okwenzayo ngoku noba abantu baleleyo bona baphekuza phi baphekuza kwiphi icala. Yazi phuma ecaleni kodwa
nje ndifuna uphinde lo mbuzo ngaleli. Umntana sinaye, ndikhulelwe, kwaxoxwa ingxoxo, andachaza, kwagqitywa. Xa sekutshatwa ke ngoku ungona yakho uzovela ke into hayi benimethile. Umntana benezigulo ezithile. Ngabe ngenzeka into yoba umntana wam ugula kuba khange silandele isiko ngolu hlobo. Nakhona kungenzeka uba uyithethile uba kuba natyiswa ngamasi umntana angagula, uyiwe kabazali to umntana. So ingenzeka into yoba ule nto umntana lo nje bengaphilanga into yoba ngumntana wam wakwaJola, mna ndimsile ndamenza umntana wakwaRholi. Iyenzeka loo nto leyo, ivamile ngoba kakhulu phaa kulaa nkomo inkomo yakho yoqula, inkomo yobulunga, xa ungakhange mhlawumbi ube nayo, ngoba ngeyenzeka into yoba mhlawumbi ngexesha angayiniki utata umntana athi uzayilandelisa ingade mhlawumbi zifike inkomo yalathweni ngoba inkomo yobulunga apho umntana nothi agqithelwe khona. Ndisuke mna ndithathe indawo ndimenzele mhlawumbi nawo awasekhaya amasiko. Loo nto le yenza into yokubana ngomhlawumbi umntana xa isiduko vele sakhe siyintloko bekufamba lo mntana kwasemathileni umithwe singekendi, that means ukomo zomphothula singekawi, yabo. Loo nto yenza into yokubana ngoku akwazi uba funeka elisiko yena alenzelwe ngaphaya. Ngoba mna ndinengqondo yoba hayi ngowalapha ntoni isiko lakhe funeka lenze lapha. Into yoba igazi lam likhona phaa ayimenzi into yoba abe ngowalapha, uyabo. Loo nto iye incede amaxesha amaninzi ngakho laa nkomo yobulunga isuka lakhe icala uba kuvele iqale qhuthwe kuyo enzelwe noba mhlawumbi yintambo, emveni koko kuthethwe ukwenziwe ke mhlawumbi lo siko lenziwayo. Noko amaxesha amaninzi ivamile ukuba ibe lula ngendlela. Ngaphandle kwaloo nto leyo kuyanyanzeleka uba kubuye noba ojola kahle umsebenzi wona bawuqhuba njani, yabo, umsebenzi wolumila ngolu hlobo bawenza njani. Loo nto ithetha uba kumnaye njengomkhwenyana andisenamandla ngoba ndikwazi uba mhlawumbi ndingamphilisa mhlawumbi umntana ngoba ngoku uhleli kahle apho bekufamba ukhona. Hayi, ivakele. Esekhaya? Okay ke. Masivale ke Rhoyi. Xa siyivala mandithi ungamcebisa njani umntu ngamasiko nezithethe? Mna ndingamcebisa uba umntu ngamasiko nezithethe ngento yokubana mayibe into ayiqala kwangoku uba nomdla wayo. Ndingavumi ithi uba umzekelo mhlawumbi njengoba siphethe umcimbi welobola ibe into zoba nomdla wayo xa sowufikelele into yokubana hayi ngoku ndifuna ukuyothatha. Ngoba into eza kwenzeka umntu uzawuvela amilizwi kuphela ngelo xesha, kanti mhlawumbi likhona elinye ilizwi benoliva mhlawumbi elinokwazi ukumnceda limisondeze kule nto afuna ukuyenza. So ndingathi ke ngoku amasiko nezithethe ayimpilo kakhulukazi ke kum mna ndilapha ngawo. So ayimpilo wona. Into ebalulekileyo ungumntu nje yazi uba amasiko wakho ahamba njani, iba nomdla. Njengoba umntu ebenomdla wokwenza ezinye izinto, uba kuthiwa mhlawumbi unathi ukhupha ingoma ngomso senomdla wokuziva, iyafana laa nto. Laa mdla omnye ungakwazi ukuwusebenzisa ekuzazini wena, wazi inkcubeko yakho ungumntu wakwaXhosa uba kakade ezi zinto zithetha ukuthini, ithini imvelaphi yento ngalo lonke ixesha. So umntu ndingamcebisa kakuhle ngathi xa uzawuyothatha okanye mhlawumbi unento ofuna ukwenza lelobola, iya kwabaphambi kwakho umhlalelo inyathelo ulibuzo kwabaphambili, ufumane indlela eyiyo yokwenza phambi kokubana uyikhe esiqwini. And kwayezinye izinto ezininzi abantu abazibona ngento yokubana bathi zizinto ezingenamsebenzi zezona ngelinye ixesha ezinomsebenzi ngaphezu kwazo. So ezo zinto njengazo uzazi, ufune uqiniseka into yokubana xa usithi ayinamsebenzi ayibi namsebenzi ngoba kutheni. Hayi, Camakho, siyabulela kakhulu ngokuthuze apha uzothetha nathi kule nkqubo yethu. Nathi sifunde lukhulu, nintsi into esiyifundileyo. Hayi, nam ndiyabulela. Hayi ke. Nizivele ke babukele ekhaya, thethile uRhoyi. Wena ubujonge ulobola, iyayazi uba funeka khuphe imali eninzi imali ekhutshwayo ethethele. Ndithemba ukuthi nisonwabele isiqendu sethu sanamhlanje selobola. Ndiyayazi sithethe kakhulu, kodwa ke incoko ayipheli. Qha kuphela njalo. Ndim intombi yakwaJola, ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo. Amatha asigcine, athumele izidalwa zemimoya zincokole nathi ethongweni, izilo zisikhusele. Camakho Mzontsomi. Khumbula Mzontsomi, eli ixesha lelethu.